Nyob zoo sawv ntxov na, hnub no ces xiab ib, peb yuav mus pe tsiab na. Nej sawv daws ho caum caum peb mus thiab os, peb tag nrho peb cov niam txiv tub sawv daws na, peb yuav mus pe tsiab, yuav mus saib pog Koob thiab yawg Koob nkawd na. Peb coob coob na, tag nrho peb tsev neeg, peb pog Koob thiab yawg Koob xwb ces tag nrho peb cov xeeb ntxwv tag nrho ces coob heev li na. Lawv twb mus ib nrab rau puag tom kev lawm, tshuav tag nrho peb tsev neeg ces tag nrho cov puag tom no los tib si na. Lawv twb los lawm, tshuav peb, peb tseem tab tom tuaj mus xwb. Tag nrho peb na, peb coob kawg na, peb tsev neeg xwb. Tseem twb tsis tau tuaj tag na, tshuav niam ntxawm thiab ob peb tug xeeb ntxwv. Peb coob tas zog lawm. Peb tuaj deb kawg na, pog Koob thiab yawg Koob lawv nyob deb deb ces peb tuaj deb deb. Tam no kuv tus thab ham no ces ev xwb na. Tsis tau ces ev xwb. Tam no na, yuav txog rau tim peb yawg ntxa na, peb yawg nyob tim no xwb na, peb yawg Koob na. Lawv twb tuaj coob rau tim lawm, tshuav peb thiaj tuaj lig zog xwb. Tsis muaj chaw nkag li. Khawm koj khov. Tam sim no na, peb kuj sawv daws tuaj txog tag lawm na. Tuaj coob kawg. Peb cov xeeb ntxwv xwb mas twb yog tuaj tsis tag, niaj no no tas zog ces, thiab deb deb tas zog ces ib txhia lawv kuj tsis kam coj tej me tub me nyuam, thiab txhia ho laus ces lawv ho nkees tuaj. Ces peb tuaj xwb, twb yog coob tas zog. Peb yawg ntxa ces yog lub no na, peb yawg lub tsev na. Tus me txiv tsev nqa mov mus rau yawg Koob noj. Nqa mov nqa ncuav tuaj rau koj ua yawg noj lawm, koj tshaib nqhis sawv los noj los haus. Koj noj pov hwm pov yawg noj, nyob tus zaj ob peb, pov yawg peb cov me tub me nyuam saum lub yeeb no kom peb os, kom muaj noj muaj haus kom tau liaj tau txiaj. Tus me txiv tsev muab nyiaj rau yawg. Muab ib co tso rau yawg ntawm no ces peb yuav nqa ib qho mus rau pog thiab, pog thiab yawg nkawd kuj tsis yog nyob ua ke thiab, pog nyob ib qho rau tod thiab ces peb thiaj li muab ib qho nqa mus rau yawg. Sawv daws kuj tseem tsis tau tuaj txhij na, tshuav ob peb leeg tsis tau tuaj, tseem tuaj nyob no sib tos na. Ib co tseem tuaj txog puag tid xwb. Yog li ntawd peb yuav tau tos ib pliag tso. Tej cov me tub me nyuam sawv daws los kuj tuaj tag nrho na. Kuv cov me tub me me aiv no los lawv kuj tuaj thiab, lawv hais tias kuv yuav mus thov kuv yawg koob kom es kuv xeem tau ntawv thiab no. Me nyuam me me xwb los lawv txawj hais li ntawd. Cov ntxhais no los lawv kuj tuaj tag zog. Tiam sis ces cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws lawv cia cia siab rau lub peb caug no na. Lub peb caug qhov kev lom zem xwb lawv twb cia tsis cia siab npaum li os. Txhua txhua xyoo txog lub caij no ces coj lawv tuaj thov pog thiab yawg li koob hmoov. Lawv me nyuam yaus xwb los lawv txawj txawj hais tias kuv yuav mus hlawv ib qho xyab qho ntawv rau kuv pog koob thiab yawg koob kom lawv ho pab kuv thiab es kuv thiaj li ua dab tsi los kom tau dab tsi no ces lawv thiaj li nqa ib leeg qho xyab ntawv tej tuaj lawv rau pog thiab yawg rau yawg los. Xyoo tshiab lawm ces kom cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo na. Lawv nqa ib qho me me tuaj rau yawg los kom lawv sawv daws mus khwv kom tau ntau ntau rau sawv daws lub siab ntshaw lub siab xav. Coob coob ces cov me nyuam yaus ces nyob nram no, tsam no xyab sib ntsws pob tw no ces ib txhia nyob puag nram no. Txhos caug ua ib yam li lawv ntawd mas me tub. Kuv ob yawg thab ham nyob nram no na. Tuav kom nrhab tsawv no thiaj li tuag mas. Me tub, ntsia pem no lawv ua li cas ces ua li ntawd. Koj twb hais tias koj yuav tuaj nqa ib pob qhob noom tuaj rau yawg kom yawg ua kom koj xeem laib ntawv no ne. Ntsia ntsoov, ntsia ntsoov pem no. Ua yam lawv ua ntawd. Me Hli ua yam lawv ua thiab. Pog thiab yawg tseem nyob rau hauv Naj Yeeb xwb los yuav pab tej me xeeb leej xeeb ntxwv tej tub tej ki sawv daws kom muaj noj muaj haus na, kom khwv yam twg los tau yam ntawd. Tam sim no peb kuj Thwb nkawm ev ntej os. Ua dab tsi los kom raws lub siab xav na, kom tsis muaj ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na, peb cov xeeb ntxwv txhua leej txhua tus. Tam no ces peb kuj tuaj ntawm yawg no tas na, ces peb yuav mus lawm puag tom pog. Es nej sawv daws ho caum caum peb ua ke mus saib pog thiab na. Peb los ob pab na, ib pab txoj kev pem no, ib pab txoj kev nram hav no. Ces peb yuav los txog ntawm no ces peb yuav nce lub roob tim no na, peb pog nyob lub roob tim no, peb pog koob na, ces peb los sib ntsib rau qhov no ces peb yuav nce rau saud. Peb sib ntsib qhov no ces peb yuav nce rau saum peb pog saum na. Nej sawv daws ho caum caum thiab saib peb, peb yuav mus saib peb pog koob saud na. Peb yuav nce qhov no lawm saud na. Qhov twg los laj kab tag xwb ces peb nkag laj kab xwb. Laj kab xwb ces kuj yog ib qho nyob rau zog. Kuv pab me txiv tub ces es ua sib es ua nri ua ntees xwb na, peb nce qhov no puag saud, peb pog koob nyob saum no na. Coob tas zog na, ib co twb nce nto rau saud lawm. Thov kom sawv daws ho hlub hlub tej niam tej txiv thiab, thaum lawv rau sim mus lawm los yus yeej cia cia siab rau lawv ib yam nkaus thiab, thaum ua neej nyob ces yeej sib hlub na. Peb los txog kiag rau ntawm peb pog na. Ces lawv tuaj ntawm no tuaj thiab. Peb pog lub tsev ces peb ho tsis tau ua, peb ho tuaj ua yawg lub lawm, ces tshuav pog lub ces peb tsis tau npaj laib, peb tsis tau ua, tseem yog hav zoov li no fab fab li no xwb na. Peb tseem npaj xyoo puav no yog tias npaj tau no los peb tseem yuav tuaj ua rau pog thiab. Nrog Hli, koj tuaj dab tsi os? Yog sab koj kiag li na. Tus Nrog Hli hais tsis tau lus li lawm. Peb nce toj xwb. Qhov no ces yog peb tus, peb txiv os, peb txiv yawg na. Peb txiv uas peb, kuv txiv yug wb ntawd tus kwv na. Wb yeej npaj txhua txhua ib leeg ib qho tsis pub tu siab. Qhov tseem luaj luaj tau zoo ntsuab zog tom no ces yog peb pog koob. Qhov lub no ces yog peb txiv, txiv ntxawm los yog na, yog txiv ntxawm, kuv txiv tus kwv. No ces muab zaub muab mov rau pog noj na. Qhov no ces yog muab nyiaj muab txiaj rau pog na. Ob tau ze tim no. Hnav lub tsho tim no twb mas. Me tub Xais, koj tuaj dab tsi os? Koj tuaj thov pog Koob, koj tuaj thov tsi na? Tuaj thov kom xeem laib ntawd. Tag, twb tsis keej es. Sawv daws los muab nyiaj muab txiaj rau pog na. Ib leeg ib pob na, ib leeg ib pob muab rau pog thiab. Lawv coj mus noj mus haus, kom lawv coj mus noj mus haus lawm los lawv ho pov hwm peb cov txheej xeeb ntxwv nyob rau saum yaj ceeb no kom peb ua dab tsi los tau dab tsi os, ua yam twg los tau raws lub siab xav thiab siab ntshaw na. Sawv daws npaj tau na. Nyias ntsia nyias tus tsam kub na. Ntsia lawv ua cas ua li ntawd mas me tub. Me nraug Hli ntsia lawv ua li cas ces ua li ntawd mas, ua li ntawd mas. Ntawm no mas tseem yog peb twb tuaj tsis tag na, peb tuaj ib nrab xwb, lawv ib txhia tsam lawv qab. Peb coob kawg. Tau lauj. Tam sim no ces peb kuj los muab nyiaj muab txiaj rau pog na, es xyoo tshiab no thov kom pog tau nyiaj tau txiaj coj mus siv, muaj nuj muaj nqi los them nuj them nqi, tsis muaj los coj mus noj mus haus kom tsis tshaib tsis coo, li na. Es pog ho los pov hwm pov yawm peb cov me tub me nyuam nyob rau saum yaj no kom peb tsuas muaj kev ntsib, peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, txhua leej txhua tus kom tsis ntsib mob ntsib ntsag, tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv xwb. Es yog li ntawd, peb coj nej sawv daws los nrog saib peb pog thiab peb yawg txog li no xwb, peb mus tsev na. Tag no ces peb sawv daws mus tsev lawm. Ua tsaug rau nej lub sij hawm nej los caum caum peb thiab na. Sib ntsib dua.